Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui liꞈ saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ bon maˍ ve hk'aw lo g'a hpaw na ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ k'oˆ leh, saˍ laˍ lonˉ teˇ g'uiˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htawˇ le, hk'aˬ hk'e ceh shiˍ kaꞈ chi hk'e ceh maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le, k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ dawˇ g'a kaꞈ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ce le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ, shaˉ g'awˬ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, aˬ hk'e le chiˇ baˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, teˇ nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ, saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ htawˇ maˇ shiˍ ve maˇ puiˉ ve htawˇ, teˇ mehˆ teˇ hkawˇ shiˍ kaꞈ teˇ mehˆ teˇ hkawˇ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ lehˬ liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw le, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ liꞈ kaꞈ hk'e ceh caꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, kuˇ yaꞈ jaw yaꞈ kiˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, kuˇ yaꞈ jaw yaꞈ kiˍ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, nawˬ hui kaꞈ le teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ bawˬ chehˇ le, taˇ jo chehˇ le. Ngaˬ hui shiˍ taˍ piˉ taˍ, ngaˬ hui piˉ taˍ shiˍ taˍ ve chi taˇ faˉ taˍ chehˇ le, miˬ kuiˬ hk'aw taˇ doˇ fiˆ chehˇ le. Hpeꞈ tawˆ la leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu teˇ taw nyiˇ taw ehˉ hk'e g'aw leh awˬ g'aˇ chi shehˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 3, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ ehˉ 23 leh 24, ka naˆ ehˉ 23 leh 24. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ce le. 24, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ venˇbaˆ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e k'oˆ k'o, ngaˬ oˇ htaˇ ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ te jaw k'oˆ ve le. Ngaˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te jaw, shu mawˇ maˇ ca hk'awˇ jaw, shu geh maˇ deˇ daꞈ jaw k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te, shu mawˇ maˇ hkawˇ, shu geh maˇ deˇ daꞈ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw ceh dawˇ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi yaꞈ ve ceh kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'oˆ yaꞈ ve ceh kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui chaw yaˇ geh laˬ maˇ gaˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw, yawˇ geh lo, G'uiˬsha yawˇ geh lo cawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh, haꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ le, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha, G'uiˬsha kaꞈ teˇ ha pe sheˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ teˇ ha pe sheˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ teˇ ha pe sheˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ jiˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ jiˇ leh yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ yawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a ce le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a ce le. G'uiˬsha htaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ ce le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ, yawˇ leh G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo awˬ kaˍ te laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, G'uiˬsha geh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ chi awˬ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ leh, shehˆ nyi hk'a gaˬ tuꞈ hpawˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˉ leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ ce le. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ taˉ ve yoˬ ce le. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˉ leh, yawˇ chaw 500 g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ teꞈ teꞈ te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ maˇ suh le, chi teˇ hkui hk'a gaˬ awˬ tcuhˉ tcuhˉ shaˉ g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ maˇ suh mehˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ teꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ awˬ teꞈ teꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e ve chi lehˬ, aˬ hk'e le taˆ-e ve maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e ve chi ve awˬ, ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ yehˬ ca gu ve lawˬ le. Ngaˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chehˇ kuiˬ yehˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, yaꞈ la leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shiˍ k'oꞈ-e leh, yawˇ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ te taˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ g'a jehˇ tuˬ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve chaw yaˇ htawˇ suh ve chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ce le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ suh taˉ leh tuˍ hpfuh hk'aw lo zuhꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, suh leh miˬ kuˬ hk'aw duˇ tuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, teˇ nyi k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kaꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo zuhꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ kaˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ kaˇ laˇ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Leh nyiˇ taw teˇ taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 20, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 20, ka naˆ-ehˉ 31, ka naˆ-ehˉ 31. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui yonˍ tuˬ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ ce. Co ha g'a teꞈ tuˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi ma bvuhꞈ taˍ ve yoˬ ce le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi ma bvuhꞈ taˍ ve yoˬ ce le. Yoˇhanˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui lehˬ yonˍ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha lehˬ g'a teꞈ ve yoˬ, teꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve co ha lehˬ teꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ co ha teꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, yawˇ hui ve awˬ to suh k'o, yawˇ hui ve co ha kaꞈ suh tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naˆ hoꞈ htaꞈ gu taˍ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ jaˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ jaˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui loꞈ hk'aˬ nyiˇ kaˇ ve teh-aꞈ maˇ k'oˆ, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ teh-aꞈ ve maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aˬ nyiˇ chi htaiˍ te teh-aꞈ ve htawˇ maˇ k'oˆ le, yawˇ hui hk'a peu-eˬ g'a baˬ taˉ ve yoˬ le. Yawˇ hui awˬ hpu niˉ te leh, yawˇ hui ve mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ le. Oˇ, Naˍzaˍruˆ leh paw sha paˍ awˬ lawn dawˇ nyi le. Naˍzaˍruˆ leh paw sha paˍ chi le, Naˍzaˍruˆ lehˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ lo pawˍ lawˬ k'uˉ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ hk'aˬ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo shaˉ chuˇ tawˆ leh, yawˇ htaꞈ shu caˍ piˇ paˍ maˇ cawˬ leh, shu paw sha paˍ yehˬ miˉ hpeꞈ lo ca taˆ teh piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Naˍzaˍruˆ lehˬ paw sha paˍ caˇ sheˆ taˍ ve htaꞈ yawˇ g'awˆ caˇ gaˇ ve yoˬ ce le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, paw sha paˍ chi yawˇ ve hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ caˇ tcuh ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, Naˍzaˍruˆ lehˬ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh, yawˇ naˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ hpuiˇ shawˆ lehˍ laˇ ve yoˬ ce le. Yawˇ ve behˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, Naˍzaˍruˆ ve behˬ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ hpuiˇ shawˆ lehˍ piˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, Naˍzaˍruˆ lehˬ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh, yawˇ lehˬ suh ve yoˬ ce le. Naˍzaˍruˆ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ nyi ma pi awˬ hk'oˆ lo g'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ ce le. Naˍzaˍruˆ lehˬ Aˍbraˍhanˍ nyi ma pi awˬ hk'oˆ lo g'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ ce le. Paw sha paˍ lehˬ, teˇ nyi htaˇ gaˬ leh paw sha paˍ yawˇ kaꞈ suh ve yoˬ ce le. Yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le le. yawˇ ve G'uiˬsha gu taˍ ve, mvuhˇ naˆ hoꞈ gu taˍ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ juˬ k'ai maˇ g'a ce le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teh taˉ leh, yawˇ lehˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a ka suh chehˇ, g'a ka suh chehˇ ve yoˬ ce le. Mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a geh ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve awˬ to chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo geh tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ peuˬ le. Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui te tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui te tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ te biˇ laˇ peuˬ le. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ te biˇ laˇ peuˬ le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o lehˬ le, ngaˬ hui kanˉ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'a te ve awˬ ceuˬ, bon yehˬ taˆ ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ shiˉ taˇ te ve maˇ k'oˆ, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a te taˍ ve chi ve awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ g'awˆ teh taˍ leh teˇ nyi k'o, yawˬ ehˉ chi pehˍ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ co ha teꞈ ve teˇ htaiˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu teˇ tawn k'awꞈ g'aw shaˍ le. Chi kaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 3, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ 21, ka naˆ 21 yoˬ le. Chi beuꞈ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lo laˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ce le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ teˇ hpaˍ leh tcuh kaˍ paˍ hui ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ peuˬ ce le. Nehˬ le haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lo laˬ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw le, hteˇ ve cawˇ ve chi lehˬ a shu le le, hteˇ ve cawˇ ve chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Daꞈ kehˬ ve chaw kaꞈ g'a ve yoˬ le. Daꞈ la kehˬ la ve yoˬ le. Htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ, co ha g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a pehˬ pehˬ awˬ shaˍ shaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ shawˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma te gaˇ leh hk'aˬ ma te gaˇ leh suh la yoˬ kaꞈ te maˇ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ pehˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˇ awˬ lawn k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ teh laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui hk'a shiˍ taˍ ve, hk'a puiˉ taˍ ve, hk'a mawˬ taˍ ve, hk'a kaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ taˇ hpaˉ taˍ chehˇ loˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ, awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ heˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la peuˬ le. Naˬ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ maˇ na ve g'awˇ caˇ ve awˬ ceˬ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ kaˇ jaw maˇ hpuˇ jaw ve awˬ ceˬ kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo biˇ la peuˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawꞈ htaˇ teˇ nyi, hkawꞈ htaˇ teˇ haˉ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon lawˬ leh hk'a daꞈ kaꞈ shaw chehˇ cawˇ-oˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ ngaˬ hui bon lawˬ leh hk'a htaˇ kaꞈ shaw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ awˬ lawn awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh lawˬ chehˇ taˍ cawˇ ve yoˬ lawˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chi hk'e ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.